Ka haura ko te haki kākāriki, konei ko te timatanga o tēnei rēhi. Ko te rēhi nei, Under 19 Girls W6 500 metre te K whiringa whāiti 2 o te 3. Ko te āhuaranga e toa i konei ko te ara tua 5 Rotorua Lakes High, kei te ara tua 4 e whātata mai ana ko te Kura Kaupapa Māori o Hokianga Niniwa. Kei te ara tua 3 e pātata mai ana ki a tātou ko Mount Maunganui College, kei te ara tua 6 ko Flaxmere College. Ka puta, ka hipa i te hauruatanga o tēnei tōtikatanga tuatahi, ko te ara tua 5 tērā Rotorua Lakes High School e whakaputa ana i tō, i tō rātou ihu i tēnei wā tonu, engari hei te huringa ka kite kei a wai te mana o taua huringa, mā wai e puta tuatahi mai i konā. Āe. E mātakitaki ake tātou ko ai ka kuhu tuatahi atu. Ākene pea, ko Rotorua Lakes High o Te Ara Tuarima. Ko rātou, tēnā, kia mātakitaki ake tātou i ngā mahi a te kaiurungi. E urungi nei tana waka, ko Poua, ko te hoa, e tama e, kua rutu e rātou te haki. He hāmenetanga tērā. Nā, ko ngā hekenga werawera i tae mai ai rātou ki konei. Katoa, kua kore e whai hua, nā te mea kua hāmenetia rātou. Engari, ko te tūmanako kāore ēnei o Te Ara Tuawhā e māharahara nui, Te Kura Kaupapa Māori o Hokianga. Kāore e whāwhai, kāore e māharahara nui, nā te mea kei mua ngā ihu o Rotorua Lakes High School me mōhio tonu rātou, kua hāmenetia a Lakes High School, nō reira ehara i te mea me tohe kūare i roto i te roanga ake i ngā mita whakamutunga o tēnei rēhi. Āe, ka kite ai i tērā āhuaranga e kore e tauhau ana mātou ki tēnā i tēnei hakatatai, engari, āe, ka kite i te painga tonu i whakaoti kaha tēnei, ka hakaoti kaha tēnei tira i te rēhina, engari kei te ara tuawhā i tēnei wā e toa ōkawa ana ko Te Kura Kaupapa Māori o Hokianga. Ahakoa te kaha o ngā mahi, āe, kua āhua pau ko ngā hua i roto i taua huringa, i te ohinga i te hāmene o te rā, o te rāhoa o te hāmene. Engari, ka whai pea ko te ara tua o te tūranga tuarua i tēnei wā, ko, ā, ko Flaxmere College tērā ki waho rā. Nō reira, āe, ka kite i te Kura Kaupapa Māori o Hokianga, ka ahakoa tō rātou tae tuarua mai ki te, Ā, ki Rotorua Lakes High, i te ōkawatanga wheakatau ko te tūranga tuatahi ki te ara tuawhā nei ki Te Kura Kaupapa Māori o Hokianga. Āe, ko te matatopa tērā e mahi nei tāna mahi. Ko te tīmatanga tēnei o tērā rēhi. Kia mātakitaki ake tātou i te rutunga o te haki. Ka rutua te haki e te kiato me te ama. Kia pērātia te haki, ka hāmenetia koutou ko tō kapa. Nā, nō reira, i a rātou ētahi hēkona e rima pea ki te whakatikatika, engari i roto i te whāwhai. Nē, kāore i mahara ake he hāmenetanga nuitanga, he hara nui tērā te hāmenetia o rātou.